ʻUa tae teie mahana, e mahana tāpaʻo teie nō te hau. E teie pāpā tā tātou i parau nā roto i tōna reo, ʻoia hoʻi te faʻataeraʻa i te hau i roto i te ao tātou. E māhū ʻuoʻuo tei haʻapararehia i Roma, muri aʻe te pitiraʻa o te mahana rururaʻa nā te mau Karatino, tāpaʻo faʻaʻite, ʻua mana te pāpā ʻāpī nō te ʻĒtārētia Tatorita, tōna iʻoa piʻi, Leone 14. Te 80raʻa o te ʻōroʻa faʻahaʻamanaʻoraʻa i te pitiraʻa o te tamaʻi rahi, ʻua tupu te reira i teie poʻipoʻi nei i Papeʻete, i Raʻiātea atoʻa ra, e tae roa atu i Taravao, e nō te tuatāpapa i te tumu parau, e haere roa tātou e fārerei i tō mātou hoa pāpaʻi veʻa, ia Davidson Bennett, nō te tahi mau parau ʻāpī i niʻa i te tumu parau, e i niʻa atoʻa i teie tumu parau, e hoʻi atoʻa mai tātou i Papeʻete nō te fāriʻi mai i te tāvana nō Maupiti, ʻoia hoʻi e faʻehau tafatuʻa-atoʻa-hia teie, ʻoia hoʻi ia Wilson Raufauʻore, ei manihini nā tātou nō teie pō. I te pae o te ture, roto i teie veʻa e fānaʻo mai tātou te parau o Jean-Pascal Kuro, haʻapotohia JPK, inaha hoʻi ʻua iriti faʻahouhia te haʻavāraʻa i niʻa i tōna pohe. E iritiraʻa i tā tātou nei veʻa nō teie pō, ʻia ora na Homa i tō tātou fārereiraʻa i teie ʻāruʻi, te mea e tano e tāpeʻa mai teie hora nei, teie parau ʻāpī, nō nā 14 miria mero nō te faʻaroʻo Tatorita i te ao nei, ʻua mana te pāpā ʻāpī e Karatino Marite, 69 matahiti, tōna iʻoa Robert Francis Prévost, tei māʻiti i tōna iʻoa hanahana, te iʻoa ia nō te pāpā, Leone 14. I te fenua nei, e te haʻapōpō nei tō te ʻĒtārētia Tatorita, tei mai rā te pūʻohuraʻa a Tiarenui Pahuʻiri Filipo. E ʻere i te ʻoaʻoa nei nō te mau tāvini nō te faʻaroʻo Tatorita, nō te māʻitiraʻahia te pāpā ʻāpī. A tutti i popoli, a tutta la terra, la pace sia con voi. ʻOhipa tiaʻihia teie e tō te fenua atoʻa nei, ʻua pāpū i te metua vārua Aperahama, e aha te mau arataʻiraʻa a Leone 14. ʻOia hoʻi, ʻia piri te ʻĒtārētia i te feiā veve. ʻIa here te ʻĒtārētia i te feiā tei roto i te veveraʻa. E ʻimi atoʻa ʻōna i te mau rāveʻa ʻia hōʻē te ʻĒtārētia, roto i te rauraʻa. E te toru, manaʻo anaʻe au, e ʻimi ʻōna i te mau rāveʻa atoʻa e faʻatupu i te fārereiraʻa i roto i te mau faʻaroʻo ʻē. E te maha, tōʻu manaʻo, pāpā terā, e ʻimi i te mau rāveʻa atoʻa nō te parau ui ʻāpī. Nō te mea, tā te ʻĒtārētia tautoʻoraʻa o te ui ʻāpī ia. 69 matahiti tō te Karatino Robert Francis Prévost, fānauhia i Chicago i te fenua Marite. 20 matahiti i te tāviniraʻa i te fenua Peru. I muri aʻe e piti mahana mātuturaʻa i rotopū i te mau Karatino i Roma, ʻua māʻitihia ʻōna nō te arataʻiraʻa i te faʻaroʻo Tatorita. Nāna e mono i te Pāpā François. Mea i tītauhia mātou, tātou te mau Kereitiano, ʻia ora tātou i roto i teie tau o te hau. ʻIa nehenehe tātou e hōʻē, vai hōʻē noa tātou i roto i te here o te Kirito, terā ia. I te ʻāvaʻe Tetepa, e fārerei atu te mau perepitero nō te ʻepikoporaʻa nō Porinetia i te Pāpā Leone 14 i Roma. Terā, vaiiho roa tātou te parau nō te faʻaroʻo, faʻahiti mai tātou i te parau nō teie ʻōroʻa, te 80raʻa o te ʻōroʻa faʻahaʻamanaʻoraʻa i te pitiraʻa o te tamaʻi rahi i te ao nei, i te aroā pō vānaʻa i Papeʻete i teie poʻipoʻi nei, ʻua tupu teie ʻōroʻa, taime nō te haʻafaufaʻa i te mau faʻehau tahito, e te huiraʻatira tei faʻaruʻe mai i roto i teie ʻaroraʻa, e ʻo rātou atoʻa ʻo tei hoʻi mai i te fenua nei. Mua i te ʻōfaʻi tihi, ʻua tuʻu atu te mau tiʻa hui mana o te fenua nei i te tahi mau pū pātiare, muri mai ʻua ʻōpere atoʻahia 11 tāpaʻo hanahana o te nuʻu, roto i te huiraʻatira 20 tiʻahapa rātou mau mātuatua tei ʻāmui mai, te hōʻē pae tei piʻihia nō te tāpeʻa i te reva, mai iā Frederick Williams ʻo tei fārereihia atu i teie poʻipoʻi. E, nō te mea haʻamanaʻo i te mau metua tei pohe i roto i te tamaʻi, i roto i te mau ʻaroraʻa. 14, 18, 35, 45, e monohia mai nei mātou te pupu i muri mai. E teie mahana, mea ʻoaʻoa roa, te ora ra. E te nuʻu ra i mua i teie mahana, tē haʻamauhia ra i Taravao i teie mahana atoʻa, te haʻamanaʻoraʻa, e ʻati aʻe te mau motu, tē vai ra. E puta mai te aroha i roto i te mau feiā tei haere. E tei hoʻi mai, ia mātou hoʻi mai, i roto i teie taime, nō reira, e ʻoaʻoa ra. Terā, e ʻia tarava atoʻa tātou nō te faʻahiti mai i teie ʻōroʻa faʻahaʻamanaʻoraʻa nō te mau faʻehau o te Tamaʻi Rahi, mai te hora 4 i teie taperaʻa mahana, ʻua haʻamata teie ʻōroʻa i te ʻāua te nuʻu i te ʻāputa, i Taravao. Haere roa tātou e fārerei iā Davidson Bennett ʻo tē tīaʻi mai nei iā tātou. Davidson, mai te peu tē faʻaroʻo mai ra ʻoe, e aha te parau faufaʻa i niʻa i teie ʻōroʻa? ʻIa ora na Vaitiare, ʻia ora na tō Pōrīnetia farāni nei, mātaʻitaʻi mai teie nei faʻanahoraʻa nā tātou i roto i teie nei veʻa nā tātou, pē hono mai iāʻu te tāvana ia nō Taiʻarapu Hitiʻa o te rā, e tāvana atoʻa hoʻi nō Taravao nei, ʻū nei te ʻāputa nei, te faʻatupuraʻahia teie nei ʻōroʻa faʻahanahanaraʻa ia i tō tātou nō mau faʻehau i hiʻa atu, teie rā, ʻohipa taʻa ʻē tei tupu i teie mahana, porotēraʻa tei tupu mai teie nei ʻāua faʻehau nō Taravao, tā tātou e mātoro mai teie nei, e haere roa mai nei te ʻāputa. Nō te faʻahanahanaraʻa ia nā 24 tamariʻi volontaire tei hiʻa i te fenua Farāni i te matahiti 1945 ra. Tāvana, terā iho ā. Terā hoa, nā mua e ʻoe e haʻamata i tāʻu e paraparau. ʻIa ora na, iā ʻoutou i mātaʻitaʻi mai iā māua teie pō. Te maharaʻa, te taime te faʻatupuraʻahia te ʻōroʻa, e pauroa te matahiti, nā niʻa mai te matahiti 2022, haere roa mai te mahana. E huru taʻa ʻē i te mahana, nā niʻa paʻi te aniraʻa mau feiā i haere i te tamaʻi, tō rātou hinaʻaro e faʻahanahana faʻahouhia atu, haʻamaitaʻi faʻahou, mau ʻohipa e tupu nā mua. E parau mai na ʻoe, 24 hoʻi tamariʻi volontaire nō ʻū nei, nō te fenua, nō Hitiʻa, nō Taiʻarapu nei, te revaraʻa atu i te fenua Farāni? E, 24, te pae hoʻi ra tō tātou. E roto terā 24, e maha tīpohe roto i te tamaʻi. E te rahiraʻa ʻua hoʻi mai, e tē vai atoʻa ra ʻo Faʻaeʻa. Terā hoʻi ra te faito, 24. ʻUa hinaʻaro, ʻua tītau atoʻa ʻoutou te tahi atu mau faʻehau, tē ora noa nei i teie mahana, mai tei rave ra i tā rātou nei tau faʻehau i roto i teie nei pū, teie nei ʻāua faʻehau nō Taravao, terā atoʻa hoʻi? I rave ʻoe terā rahiraʻa mau feiā e haere mai nei tō tātou ʻōroʻa, mau feiā ʻua haere i te tamaʻi. Mea ʻeiaha rā terā e piti tamaʻi mātāmua. Mea terā rā, ʻo rātou tō te taime haʻapaeraʻa, tō rātou e hinaʻaro e faʻahanahanahia. Nā mua aʻe te mau feiā i tomo roto i te tamaʻi, tamaʻi mātāmua, roto te ao tāʻatoʻa, te piti 45, ʻua tupu atoʻa e te mahana, rātou, ʻua tomo rātou roto te haʻapaeraʻa, mea tō rātou hinaʻaro, e faʻahanahana noa hia te mau mahana, nō te faʻaʻiteraʻa atu huiraʻatira, nehenehe teie ʻohipa e tupu faʻahou, e pāruru, e haʻapiʻi ra ia tātou, nāhea e pāruru ia tātou, nāhea e tomo roto te pārururaʻa ia tātou, e tō te huiraʻatira. Tāvana, māuruuru maitaʻi nō teie nei mau manaʻo nō roto mai iā ʻoe, māuruuru atoʻa nō te mau ʻōpū fētiʻi atoʻa tei tae rahi mai i teie nei pō, i teie nei ruʻi, i te ʻāputa nei, nō te faʻahanahanaraʻa ia i tō tātou nei mau tupuna. E, nā roto hoʻi ra tā rātou aniraʻa, ʻia ʻoe manaʻo ʻua tupu noa teie ʻōpuaraʻa te haʻamauraʻahia e te style nei, tupu faʻahou te ʻōroʻa faʻarahi faʻahou atu, ʻua tomo, ʻua hoʻi faʻahou roto te ʻāua faʻehau, nō te faʻaʻiteraʻa, nehenehe ai, terā te huru, nehenehe tātou e fārerei, te mau mahana muri aʻe nei, e ʻore tātou haʻapaʻo, ʻore tātou e faʻaineine ia tātou, tō te pāruru. Nāhea tātou e faʻahaʻamanaʻo. Terā e parauhia e devoir de mémoire, nō te faʻahoʻi faʻahouhia mai te mau parau ʻāʻamu, nō te tautururaʻa ia tātou, nāhea tātou nehenehe e pāruru tātou, roto te ao tātou. Māuruuru maitaʻi, tāvana Anthony Jamet, nō teie nei mau manaʻo. Terā ia te tahi mau parau, mau manaʻo nō roto roa mai i teie nei mau taʻata, te mau tiʻa o te ʻoire nō Taiʻarapu Hitiʻa o te rā, e te nūnaʻa atoʻa ra nō teie nei vāhi, māuruuru maitaʻi i te fārereiraʻa, ʻo Davidson Bennett, mai te ʻāputa i Taravao nei, nā Tahiti Nui Télévision. Māuruuru maitaʻi, Davidson, nō teie mau haʻapāpūraʻa mai Taravao mai. Hoʻi atoʻa mai tātou i Papeʻete nei, i te mea hoʻi, hōʻē o te mau tiʻa tei ʻāmui atoʻa atu i roto i teie faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi nei, ʻoia hoʻi te tāvana nō Maupiti e taʻata, e faʻehau tahito atoʻa ʻo tei faʻatuhaʻahia i teie mahana. Tāvana, ʻia ora na te fārereiraʻa. ʻIa ora na Vaihere, e tō tāua nūnaʻa e mātaʻitaʻi mai nei, ʻia ora na atoʻa i te fārereiraʻa i teie nei ʻāruʻi. Tāvana, tātara mai na ʻoe te tahi manaʻo pūʻohuraʻa i teie ʻōroʻa i tupu i teie poʻipoʻi nei nā mua roa. E, ʻoia ia, ʻua tiʻa atu au nā i muri iho i teie mau feiā i teie nei poʻipoʻi. ʻIa ʻite mai ʻoe terā te mau ʻaito. Teie te mau ʻaito i vai farāni ai tātou i teie mahana. Hinaʻaro nei au e faʻahaʻehaʻa iāʻu i mua ia rātou. Nō te mea e toru atoʻa tō te fenua Mōrua ʻo tei tere atu i roto i teie nei tamaʻi, te piti o te tamaʻi rahi i tupu aʻe nei. Hōʻē te tamaiti, te pāpā ia o te tāvana tahito ʻo Paul Ropito, ʻo tāna, tōna ia pāpā ʻo tei ʻore roa i hoʻi mai i niʻa i tō mātou fenua, tāʻu atoʻa ia e faʻahaʻehaʻa nei i teie mahana i mua ia rātou, e ʻaito terā. Mea tupu maitaʻi i te poʻipoʻi. Horuhoru te ʻāʻau, nō te mea ʻa 80 matahiti teie nei te hoperaʻa teie nei tamaʻi, i riro ai tātou, i faʻaea farāni noa ai tātou i teie mahana. Te tahi parau poto i niʻa i te pāpā ʻāpī ʻo tei haʻamanahia i teie mahana? E, tē haʻapōpō nei teie nei raione, te raione 14, ʻo tei māʻitihia i te poʻipoʻi, te faʻaitoitoraʻa ia i te pāroita o te tātorita, ʻo tei māʻitihia tō rātou nei pāpā i teie mahana, e faʻaitoito i roto i tā rātou tautoʻoraʻa. Tāvana, mea nā mau piti mai ʻoe, teie mau hepetoma i maʻiri aʻe nei, ʻua faʻaruru na tātou te tau ua, te vero ua, i tō ʻoutou fenua, ʻua ʻitehia te fifi i teie mahana, nō te fāriʻiraʻa i te rātere, e te huiraʻatira, ʻoia hoʻi, tā ʻoutou tahua tauraʻa manureva. E aha te ʻōpuaraʻa i teie mahana? I niʻa i teie tumu parau, e hiʻo anaʻe au ē, ʻua tāhana noa teie parau, teie aniraʻa i mua i te mau hau fenua atoʻa i faʻatere mai i tō tātou fenua. ʻUa ʻite maitaʻi rātou i roto i tō mātou motu i Mōrua, maʻa topa tau ariʻi noa e topa i niʻa i te tahua tauraʻa manureva, ʻere roa mātou i te manureva i teie mahana. Hōʻē noa haʻapāpūraʻa i mua ia ʻoe, 43 ʻo ia rereraʻa manureva ʻo tei faʻaʻorehia i teie matahiti i maʻiri aʻe nei, e pau atoʻa ia nō teie nei Air Tahiti tā tātou, 150 mirioni. ʻIa numera na tāua i te mau matahiti atoʻa nō te mea 10 faʻanahoraʻa, tā mātou ia hinaʻaro nei ē, ʻia tuatāpapahia mai te parau o te faʻaroaraʻa o tō mātou nei tahua tauraʻa manureva, tāʻu rā e ʻoaʻoa nei i teie mahana. Te haʻapāpūraʻa, te faʻaterehau, te paturaʻa rarahi, te monirē i ʻō nei, i roto i niʻa i tā ʻoutou nei ʻāfata teata. ʻOia hoʻi ʻo te māʻitiraʻa te tahi tāpura faufaʻa, nō te tuatāpapa faʻahouraʻa, nāfea mātou e fānaʻo ai i teie nei manureva 42, ʻia tau mai, e ʻia faʻarere atoʻa, noa atu te ua, noa atu te mataʻi, noa atu te vero. Tae mai teie mahana, nehenehe ānei parau, tē tae noa ra te mau rātere ia ʻoutou? ʻUa rahi roa te rātere ia mātou, nehenehe parau ē tō mātou fenua i teie nei, ʻua riro te reira ei tīpaeraʻa nō te mau rātere. ʻUa riro te reira e hutiraʻa mai ia rātou, nō tōna hoʻi ia ruperupe, tōna nehenehe, tā mātou ia e ʻoaʻoa nei i teie mahana, nō te mea, te hiʻoraʻa mātāmua te mau rātere ʻia tae mai ia mātou, tōna ia ruperupe e tōna mā. Mea mā tō mātou fenua, nō reira atoʻa paha rātou i tīpae mai ai ia mātou. Faʻahiti mai tāua te parau nō te moni hoʻo o te oraraʻa, e ʻere 10 i roto i te mau motu i Tahiti nei, tē faʻaara nei te hau fenua i tāna tute nō te mau motu, hōʻē i niʻa i te hānere, i teie matahiti i mua nei, ʻa taʻa noa atu ʻo Tahiti, tō Taiete, tō Moʻorea, ʻoutou atoʻa, e aha te tahi manaʻo nō ʻoe i niʻa i te tumu parau? ʻOia mau, i niʻa hoʻi i teie nei ʻōpuaraʻa ture tā te hau fenua hinaʻaro nei haʻamana roa i te mahana mātāmua nō tēnuare i muri nei. Te ʻōpuaraʻa e faʻaʻore roa, e faʻatopa roa te tute o te hoʻoraʻa, te tapiraʻa hoʻo o te mau taihaʻa i roto i te mau taʻamotu. Tāʻu rā e hinaʻaro nei e haʻapāpū i mua ia tātou, terā ia hiʻoraʻa ē, ʻaita tō Raromataʻi i roto i te faʻanahoraʻa. Nā ʻō ia mātou e te ani rave ana, ʻia tuatāpapa maitaʻi mai nā ʻōna i niʻa i te tumu parau, ʻia ʻore te rāpaʻi, e te paʻi o Raromataʻi mā e fānaʻo i te faʻatoparaʻa tute. Tā mātou hinaʻaro nei, ʻia tuatāpapa maitaʻihia terā ʻoire, terā ʻoire, e aha mau te tāpura faufaʻa tā rātou e haʻamaitaʻi nei i roto i te hau fenua. Tē faʻaroʻo ra vau i te faʻaterehau o te pae o te ʻimiraʻa faufaʻa, i te haʻapāpūraʻa ē, ʻua hau i te tauatini miria i ʻō nei, i ʻō nei i Tahiti nei, 18 miria nā roto i te mau motu taʻa ʻē atu, e Raromataʻi e 80 miria. E ʻere rā te reira, nā mau piti anaʻe te reira e amo nei, nō te mea, ʻia tae anaʻe mai te mau māʻa i Mōrua, e tātaʻi toru tōna hoʻo. Nō reira, ʻa hiʻo atoʻa mai ra, ʻia hiʻo atoʻahia mai te tapiraʻa hoʻo i Mōrua, faʻatuea atoʻa na, faʻatopa atoʻa na i niʻa i terā faito hōʻē i niʻa i te hānere, nehenehe atoʻa ia te huiraʻatira e ʻoaʻoa i te reira taime. ʻEiaha tāua e haʻamanaʻo ia mātou, e vaʻu noa fare toa iti noa e tāvini nei i tō mātou nūnaʻa, tāʻu atoʻa e ani nei i te faʻaterehau, manaʻo nei au e fārerei iāna i te mau tau i muri nei, nō te paraparauraʻa i te reira tumu parau, ʻia ʻore ʻo Mōrua ʻia tāpeʻahia i niʻa i terā faito ē, i niʻa i te hōʻē toma i niʻa i te hānere. ʻA tāpeʻa ra i niʻa i terā toma, hōʻē i niʻa i te hānere, tā mātou ia tautoʻoraʻa. Tiʻaturi tāua ʻua ʻapohia mai tō ʻoe mau manaʻo i teie pō, faʻahaʻamanaʻo atu nei au iā ʻoe, e tāvana ʻoe nō te fenua nō Maupiti, taʻata faʻehau tahito atoʻa o tei faʻatuhaʻahia. Māuruuru maitaʻi i te tāpaparaʻa mai tā tāua veʻa tāvana. Māuruuru maitaʻi. E faʻahaʻamanaʻo atu nei au, e fāriʻi atu ʻoe i te tāpaʻo hanahana a te nuʻu i te 2 nō Tiurai i Maurua. Māuruuru maitaʻi. Terā, e pūʻoiraʻa i tā tātou nei veʻa nō teie pō, e aha atu ra te parau o te haʻavāraʻa i niʻa i te pohe o JPK, Jean-Pascal Couraud, e pāpaʻi veʻa teie ʻo tei moʻe na i te matahiti 1997 ra, 20 matahiti, 27 matahiti i muri mai, tei roto noa te ʻōpū fētiʻi Couraud i te tīaʻiraʻa, te tahi mau pāhonoraʻa mai roto mai i te ture, i tōna pae, ʻua haʻapāpū te ʻauvaha ture e te faʻaʻohipahia nei te mau rāveʻa atoʻa, noa atu, ʻua faʻaruʻe mai ʻo Tino Mara, hōʻē o te mau taʻata parihia i roto i teie ʻohipa, tē tiʻaturi nei te fētiʻi Couraud, e haʻavā faʻahouhia teie ʻohipa i te matahiti i mua nei. Tātararaʻa a Naya Bennett, Athéna Milcam, e ʻo Mike Leral. E piʻiraʻa i te mana haʻavā, ʻua tiʻa mai na te ʻōpū fētiʻi a Jean-Pascal Couraud i mua i te mau pāpaʻi veʻa i te ʻāvaʻe Tītema i maʻiri, nō te faʻaʻite i tō rātou manaʻo hepohepo i mua i te haʻavāraʻa i ravehia. E nō te piʻi iho ā ra, ʻia hiʻopoʻa maitaʻi faʻahouhia te haʻavāraʻa, e au rā ē, ʻua faʻaroʻohia tō rātou reo. Tē feruri nei mātou i te mau rāveʻa atoʻa nō te faʻataʻa te tahi taime, nō te haʻapāpū i te mau ʻohipa atoʻa e toe nei, nō te rave i te tahi faʻaotiraʻa. Nehenehe e ʻōpanihia teie haʻavāraʻa e ʻaita e ʻohipa i muri mai, nehenehe atoʻa muri mai e rave i te tahi mau hororaʻa i mua i te ture, te tahi atoʻa faʻahaparaʻa, faʻautuʻaraʻa, ʻua rau te mau ʻohipa tei riro i te tupu mai. Te mea faufaʻa roa rā, e terā atoʻa te tīaʻihia ra e te ʻōpū fētiʻi, ʻia ravehia te hōʻē faʻaotiraʻa. C'est qu'il y a une décision. 27 matahiti i teie nei teie ʻohipa i te hiʻopoʻaraʻahia e te ture, e te maumau noa raʻa i te nuʻuraʻa i te mau faʻahauraʻa, e ʻaita te ʻōpū fētiʻi e taʻa faʻahou e nāhea. I mua rā i te haʻapāpūraʻa a te ʻauvaha ture, tē tiʻaturi nei ē, e topa mai te hōʻē faʻaotiraʻa nō teie haʻavā tō rātou taeaʻe. C'est quand même un soulagement. Topa riʻi mai hoʻi te hau, inaha, tē ʻite nei mātou ē, tē rave nei te mana haʻavā i te ʻohipa. Hau roa atu ʻua hōroʻahia te tahi mau rāveʻa tauturu i te haʻavā e haʻapaʻo nei i teie ʻohipa. ʻIa rave pāpū ʻoia i tāna ʻohipa, ʻia māramarama maitaʻi ʻōna i te hōhonuraʻa o teie ʻohipa, e te mau ʻohipa atoʻa i tupu na. ʻIa faʻatupu faʻahou ʻōna i te mau hiʻopoʻaraʻa, te mau uiuiraʻa, hau aʻe teie hopeʻa matahiti. E tē tiʻaturi nei mātou ē, i te ʻōmuaraʻa o te matahiti i mua nei, e topa mai te hōʻē faʻaotiraʻa. Effectivement, c'est une satisfaction. Faʻatupu faʻahou te tahi mau hiʻopoʻaraʻa, te tahi mau uiuiraʻa, haʻaputu faʻahou te tahi mau puʻe parau, rau te mau ʻohipa tē riro i te ravehia, i muri mai te hiʻopoʻa hōhonu faʻahouraʻa i te haʻavāraʻa, mai te uiuiraʻa i te peretiteni tahito o te fenua ia Gaston Flosse tei faʻahiti pinepinehia i roto i te haʻavāraʻa, tae mai i teie mahana, ʻaita ʻoia ʻōna i faʻaroʻohia, e teie te hōʻē aniraʻa faufaʻa roa a te ʻōpū fētiʻi Couraud. E teie parau poto tei topa mai i teie taime nei, haʻamanaʻo na tātou teie parau nō te ʻaiāraʻahia i roto i te pereʻoʻo o Anthony Géros, te peretiteni nō te fare ʻāpoʻoraʻa rahi i te ʻāvaʻe Fepuare ra, e au rā ʻua tāpeʻahia mai nā taʻata e piti ʻo tei rave i teie peu, e te mea e tano e haʻapāpū, tei raro aʻe rāua i te hiʻopoʻaraʻa a te mau mūtoʻi. ʻO vai te purotu nō ʻAimehonui, 2025, ʻua pūhara mai te tōmite faʻatere i nā maha tamāhine ʻo tei tataʻu atu nō teie matahiti, e mau pōtiʻi ʻāpī, māʻitihia nā niʻa i te mau ʻoire nō ʻAfareitu, Paopao, Haʻapiti, e tae noa atu tō Papetoʻai, ʻa taʻa noa atu ia Te ʻAvaro, teie te pitiraʻa o te tataʻuraʻa nā niʻa i te tumu parau o te ʻāʻai o Hina, te vahine ʻāiʻa nō Pōrīnetia, te mea ʻāpī roa aʻe o teie mau purotu 16 noa matahiti, e piti pōtiʻi i roto ia rātou, ʻua metua vahinehia, tē taʻa mai ra ia tātou, e ʻaita e faʻatureraʻa i roto i teie māʻitiraʻa purotu, māʻitiraʻa ʻo tei tupu i te 28 nō tiunu i te pū ʻātiʻa i Paopao. Terā hoʻi, nā te atoʻa parau e faʻahope roa i teie veʻa nā tātou, roto mā taime iti tā tātou veʻa nā roto i te reo farāni, haʻapaʻohia mai te reira e Athéna Milcam, ananahi pō nā Heimanumanu Tei, e rauti mai tā tātou veʻa, nō ʻū nei rā fārerei ā tātou i te pō Monirē, māuruuru ā tō tātou fārereiraʻa mai te peu te tāmāʻaraʻa, ʻia maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa, te aroha ia rahi, pārahi, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.